дида тӀаса лъугьа. Хирияб Рамазан моцӀалъе гӀоло дида тӀаса лъугьа тӀолго дун лъалел. ТӀад вугев Къудратав Бичасе гӀоло батани дир гӀайиб гьарулеб буго. Дида тӀаса лъугьа гьаб ракьалда тӀад ракӀ дидаса хварав инсан ватани. Дида тӀаса лъугьа лъачӀого нагагь, лъиениги дир зарал букӀун батани. Дида тӀаса лъугьа абун рорчӀарал, Аллагь рази гьечӀел рагӀабаздаса, дида тӀаса лъугьа гьабилин абун, гьабизе хӀал кӀвечӀел лъикӀлъабаздаса. Дида тӀаса лъугьа вачӀине бокьун, вачӀине рес ккечӀел тадбираздаса, дида тӀаса лъугьа дуниялалда тӀад дица ракӀ лъукъарав гӀадан ватани, Аллагьасе гӀоло тӀаса лъугьун те, дида ццин бахъарав инсан ватани, тӀад щвараб Рамазан моцӀалъе гӀоло дида тӀаса лъугьа тӀолго жамагӀат. Малаик вукӀинчӀо дунги ракьалда, ратила дихъаги ккарал гъалатӀал, лъикӀавлъун вукӀине яхӀ бахъаниги, мекъи чанги кканин, ракӀ бухӀун вуго. Цере-квералги ккун гьарулеб буго, лъугьа дида тӀаса тӀолго дун лъалел. Хвалил пикрабаца хӀинкъарав дида дугӀадул аманат гьарулеб буго.